Sin Seachtain seo, Seachtain dhomhanda spáis. Agus tá imeachtaí ar siúl ag scálanna ar fud na tíre le ceiliúradh a dhéanamh é. Tá teachtaráid speisialta ag far amháin, a bhfuil tain am dhéanta go mór Spásaire do rií ága na héiring. Dini óga na héran is intuk incál gun will onsim agi sa spás. La mór hinbol a rin ilog is Misha Chris Hadfield is Spásaire a vi is ach muirga ion spás. Agus ta sul agum go my dini og on tirsha huis on shin sa toki. Jenan Seachtain dhomhanda spáis ómos ar an dulchan cinn a tá déantas ag theicneolaíocht ó 19 a seart. Nar a láinseáil an chead satellite dhomhanda riamh Sputnik a chin. Cur scéal thugainn ag Nuacht Cúla4.com faoin rud is anseo latéin faoin spáis. Joseph Macaí, Nuacht Cúla4, go fáil ar an dóin seo.